Azul fell-awen, ɛeslama-nwen, ssarameɣ la vidéo n wass-agi ad ken-taf bxir wa ɛla xir. Akka tettwalim di la vidéo, ass-agi ad nexdem les croquets, ssarameɣ d la recette ara wen-d-iɛeǧben, qqimet did-i. Ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ad nɛeddi ad nebdu la recette-nneɣ. Dagi ṭṭfeɣ-d asaladi, rẓiɣ ar ɣur-s rebɛa tmellalin. Ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lmelḥ, une pincée de sel, akked 200 grammes de sucre, 200 grammes n sskeṛ, le sucre-nni cristallisé. Dagi ad s-rnuɣ lkas n zzit, ad truḥum s leɛqel, s leɛqel, am akken ad txemmem la mayonnaise. Lkas-agi-nni yettawi 220 millilitres. Ad s-truḥem s leɛqel, s leɛqel. Acuɣer? I wakken mi ara nexdem la pâte-nneɣ, la pâte-nni ur d-teqqir ara zzit-nni. Daymi ilaq ad s-txedmem, ad s-tmarayem ciṭuḥ ciṭuḥ, ad tregwim en même temps. Am akken ad txemmem la mayonnaise. Uqbel ad s-ternum zzit-nni, ilaq alamma d ayen yefsi sskeṛ-nni, xaṭer sskeṛ akked zzit, ma tesmarem-as akkenni sskeṛ-nni akked zzit, sskeṛ-nni ur ifetti ara. Dagi ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin-nni uyefki en poudre, laḥḍa. Ma ur tesɛam ara ayefki-nni en poudre, ur s-xeddmewt ara. Dagini ad s-rnuɣ ciṭuḥ la vanille, neɣ le zeste-nni n lqareṣ, ad s-tṛapim taqarṣet. Hati dagi nekkini xedmeɣ-as ciṭuḥ la vanille. Voilà, dagi ad nerwi la vanille-nni, ayefki-nni en poudre, ayefki-nni en poudre yettak-as lxeffa i lgaṭu-nneɣ. Dagini, uqbel ad tebdumt la recette-nkent, tceɛlemt i lfuɣ à 180 degrés. Dagi ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin-nni bombé n la maïzena, akken i tettwalim, i wakken lgaṭu-nneɣ ad teffeɣ xfifet. Hatay diɣen dagi ad rwiɣ la maïzena-nni. Neɣ ceɛlewt-as i lfuɣ uqbel ad tebdum la recette-nwen à 180 degrés. Dagi ad nɛeddi ad s-nernu s leɛqel, s leɛqel lfarina, akka i twalam. Ad s-nernu deux sachets de levure chimique, akka i tettwalim sɛant 10 grammes. Par contre, la levure-agi ad tt-nesɛeddi i tɣerbalt. Hati akka i tettwalim. Nekkini lfarina-agi-ni inu uqbel ad tt-smireɣ ar daxel lbukal-agi-ni, sɛeddayeɣ-tt i tɣerbalt. Hati dagini ad nesɛeddi, nniɣ-d, la levure-nni di tɣerbalt. Dagini ur tt-ceɛleɣ ara au batteur, xaṭer ma ceɛleɣ-as lfarina-nni ad tafeg akk. Ad rwiɣ akkagini qbel en premier. Dès que ad waliɣ tkumansi la farine-nni tkeččem daxel la pâte-nni, ad ceɛleɣ i lbatteur-inu. Tigini, wigi d les astuces akk i ttakeɣ i les débutantes. Voilà. Llant, nniɣ-d, llant tid i iḥeṭṭen yid-neɣ. Dagini ur ḥwaǧeɣ ara batteur-agini, dagi ad t-kkseɣ. Dagi ad s-d-rnuɣ ciṭuḥ n lfarina. Ad s-ternumt lfarina alamma twalamt la pâte-nkent, ur ilaq ara ad tili d taqurant mliḥ mliḥ. Ata akka i twalam, ad kkseɣ dagini ciṭuḥ bac ad s-nexdem le cacao. Ad teǧǧemt plus la pâte-nni vanille que le chocolat. Atay dagini tura ad ɛeddiɣ ad s-rnuɣ i la pâte-agini la vanille ciṭuḥ n lfarina. Tinna nniḍen ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin timeqqranin le cacao, akka i tettwalim. Toujours sɛeddiwet-tt i tɣerbalt. Le cacao ilaq ad iɛeddi i tɣerbalt. Hatay, mi s-rniɣ le cacao, ad rwiɣ, et ensuite ad s-rnuɣ, ma txuṣ, ad s-rnuɣ ciṭuḥ n lfarina. Xaṭer akken i teẓram, ma rniɣ-as, ma la pâte-nni tewweḍ swaswa, ad s-rnuɣ snat tɣenǧawin le cacao, et du coup, la pâte-nneɣ ad teffeɣ d taqurant. Voilà, axir ad s-rnuɣ akkagini après à la fin lfarina, wala ad ɣ-id-teffeɣ teqqur. Ma la pâte-nni teqqur, lgaṭu-nneɣ automatiquement ad ɣ-id-teffeɣ teqqur. Ata dagi ad ɛeddiɣ ad s-id-rnuɣ pareil ciṭuḥ n lfarina i la pâte-nni vanille. Ilaq ad tili leqqaqet, mačči leqqaqet mliḥ mliḥ, mais ilaq ad tili telha kan. Ilaq ara diɣen ad tmenṭaḍ mliḥ mliḥ. Dagini ad xedmeɣ ciṭuḥ n zzit ufettus-iw bac ad tt-id-jemɛeɣ akkagi, ukni ur tettmenṭaḍ ara deg ifassen. Dagi semḥewt-iyi. Dagi nudaɣ-d akk la vidéo-nni anda i tt-xedmeɣ, ur d-ufiɣ ara, mi yecba-d Rebbi, nekk i d-aɣ-filmiɣ-d, finalement ur d-filmiɣ ara. Akken twalam, isniwa-nni ad txedmem d les boudins, ad tsersemt tlata, sin akkagi sur les côtés d icebḥanen, ad tsersemt yiwen ucukula i tlemmast. D ayen isehlen maḍi maḍi, tura ad twalimt mi ara d-teww. Ensuite, mi xedmeɣ akkenni, ad tt-rreɣ ɣer lfuɣ à 180 degrés. Dagi-nni ṭṭfeɣ-d le chocolat, ssefsiɣ-tt-id akka i twalam, ad s-ternum ciṭiṭuḥ kan n zzit. Semḥut-iyi, icba-d Rebbi, nniɣ-as filmiɣ-d, finalement, icba-d Rebbi ur d-filmiɣ ara. Ha-t-i akka i twalam, ad txedmem snat les pâtes akkagi, yiwet la pâte, yiwen akkenni rouleau akka d acebḥan, ad s-ternum win n ccukula, ad s-ternum acebḥan. D ayen isehlen maḍi maḍi, ad ten-tessenṭḍem. Voilà, trois boudins, yiwen vanille, après le chocolat, après vanille, ad ten-terremt akkagini s teɣzi. Ad terremt à 180 degrés ar lfur, mi twalam tewwa, ad tt-id-tekksemt alamma semmḍet ara s-ternum sufella le chocolat-nni. Le chocolat-nni, nniɣ-d rnumt-as taɣenǧawt n zzit. Dagini, après la décoration, xedmet-tt akken i wen-yehwa. Dagi xedmeɣ-as dagini les amandes concassées, dagi xedmeɣ-as la pistache. Nniɣ-d alamma semmḍet lgaṭu-nkent ara txedmemt le chocolat, xaṭer ma ulac, ad tefsi encore le chocolat-nni, ur tettaṭṭaf ara. Ad teǧǧemt alamma dayen tekkaw le chocolat-nni dayen, twalamt dayen tekkaw. Ad nɛeddi ad tt-id-nebḍu, nniɣ-d ad tteffɣen-d les croquis, Allah ibarek. Yernu tteffɣen-d aṭas, Allah ibarek, ssarameɣ d la recette ara tjerrbem. Ma teɛǧeb-awen-id la vidéo-agi, partagiwet-tt i wakken ad tt-walin wiyaḍ. Ma d nekkini ad wen-id-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lehna d talwit ar la vidéo nniḍen, ma yebɣa uḥnin. Tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-i armi d taggara la vidéo s tezmert-nwen.